Tērā tētahi rōpū rangatahi Māori o Aotearoa nei e wero ana i ngā tuakiri o te waka ama. E tino tōmina ana te rōpū Arotau Aotearoa kia haere rātou ki te whakataetae waka ama o te ao, ka tū ki Ahitereiria rā. Engari ko te iti o te pūtea te pātū teitei kei mua i a rātou. Anei rā a Hānia Douglas. Kāore i a rātou ngā pūmanawa katoa o ētahi rōpū waka ama, engari anō mō te kaha me te whakapeto ngoi, kei a rātou katoa. Mihi mai ki te kapa waka ama hauā nō Te Matau-a-Māui e whakariterite ana ki te kuhu ki ngā taumāhekeheke i Ahitereiria hei te Haratua. At first it seems like a challenge, but then after a while we realise actually it's not really a big challenge because that our whānau here are just so keen to paddle. Ko AJ McDonald tēnei. Ahakoa pura ana tētahi kanohi, kua kitea e ia he huarahi e aronui ai tana hoe. Yep, so I um, yeah, have no sight on my left eye. I don't know, I just, I follow their calls. Hoea! I love the whole, the whole atmosphere about it, like the vibes, um, meeting all the people, going away. Ahakoa kua pararaihatia te taha mauī o te tinana, kei te rongo a Nikki Lee Epps i te wairua toa. Yeah, we're gonna come back with something. Engari tērā te wero nui, ko te pūtea. Titiro ki ngā pūkoro o ngā kaihoe nei, he hau noa iho kei roto e hoa, kaore he moni. Nō reira, kei te kohikohi moni mātou hei awhi kia taea ai mātou te haere atu. 40,000 tāra te utu e taea ai tēnei kapa hoe waka ki ngā whakataetae nui i Ahitereiria. He pērā rawa te nui o te utu nā te mea me whai kaitiaki ngā kaihoe katoa. He nui hoki ngā utu tāpiri hei hāpai i ō rātou āhuatanga motuhake. I te tīmatanga tē taea e rāua te noho ki roto i te waka, ka pēnei nei, ki wīwī wāwā ki roto nei. Ināianei nā te tūru hou, ka taea e rāua te noho te hoe kotahi. Kua whakaritea e rātou he whārangi Givealittle hei āwhina i tā rātou hīkoi. Kimihia te ara ki tā rātou whārangi takoha i runga i tā mātou whārangi Pukamata. Ki au nei, he tuahangata rātou. Ka pai. Hoia! Oh, oh. Hania Douglas, Te Karere.